Líder ICCTL nian entrega an ba PCIC tanba sente inseguru. Lideransa Grupu Katólika Karizmátika Timor-Leste, KICCTL, ne'ebé hanaran an Vigáriu Jerál ICCTL, daudaun ne'e entrega an ona ba PCIC tanba sente inseguru. Nathaniel Bolana, ne'ebé nia imajen virál iha média sosiál tanba konsidera an hanesan Vigáriu Jerál ICCTL ne'e deklara grupu ICCTL ne'e falsu no ilegál. Tanba ne'e nia rezigna an husi estrutura nu'udar Vigáriu Jerál ICCTL no entrega an ba PCIC hodi hetan seguransa tanba sente sai vítima ba grupu refere. Atu hatete ha'u ladún komprende saida mak ICTL. Tanba ha'u foin tama iha fulan ida karik, Marsu, Abríl, akontese problema ne'e. Ne'ebé tanba ha'u mosu iha ne'ebá, ha'u la komprende, be ha'u la ko'alia buat ida. Tempu ne'e ha'u hakfodak kuandu hatudu ba ha'u-nia sorin, hatudu ha'u dehan ha'u sai vigáriu jerál. Ha'u la komprende vigáriu jerál ne'e saida. Tanba ami ema awam ne'e, ami ema ki'ik ne'e la komprende situasi ne'e. Ne'ebé ha'u langsung haseni ha'u dehan maun labele. Ha'u labele sai ida-ne'e. Ha'u la hatene. Se ha'u kargu ida-ne'e ha'u asume, ha'u atu halo saida. Ne'e ha'u ko'alia ne'e. Depois ne'e maka sai virál iha média sosiál ne'e, ha'u hakarak mai entrega an ba PCIC. Loos sira mak bá kaer ha'u la iha, maibé ha'u-nia hakarak rasik ha'u mai entrega an, atu deklara ha'u-nia an. Deklara ha'u-nia an, sai husi grupu ida ICCTL ne'e. Sidadaun ne'e mós husu deskulpa ba públiku no Igreja Katólika ba foto ne'ebé virál iha média sosiál iha fulan hirak liubá, no nia mós dúvida ho kargu Vigáriu Jerál ne'ebé derrepente fó de'it ba nia sein koñesimentu. Iha semana hirak liubá, PCIC halo ona buska ba membru grupu na'in-rua, no halo ona investigasaun ba membru na'in-rua ne'e, no PCIC mós sei kontinua buka tuir membru ICCTL sira seluk. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.